Hello, welcome. Hello, welcome back to Kanam Mipi Teu. Sei nabonchauvin sun pha. Thumbnail a inamu bang uvin. Tamasapa thilsoh chu hesoh kei ding katahsan un. Ini ngal jing u. Tuni nikho a hi isopinu Amitabh na kona Lamlun them tah chanu na. Ama thilong chu tuni sun 1 gin langa chun Dimapur Airport ahung lhung tan chule Nagaland a kona sopi u le nao ache thei chan na. Ama athilong alamto ding ache uvin, airport mun in chule, hiche video chu khatvei gave u tin ting chule na. Khat hung houlim u ti o. Pa Lalboi Singson, Pastor, Kuki Baptist Church, Dimapur, ama hi ikou diu ahi. Before we proceed to our main program, I call upon Pastor Lalboi Singson. You come in here only, outside parking area. Please come, please, yes. Come, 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 quick, quick. One announcement, program ho chomcha neina diuvin keiman taona hin nei nge. Let me say a word of prayer as we begin this short program. Video chu imu soh kei diu katahsan in chule kipa umin, sopi u le nao hoilai mun hijongle ache thei chan in isopinu Amitabh na kona Dimapur Airport a ahung lhun chan na tuni nikho a lungdamsa hita jongle, ama hi avila ama lungdamsa tah hi alha dinga ache thei chan iche uva, pon ho isilpeh uva, bol thei thei, ahiloule pahcha ho, pahvui ho, ichoi thei thei ichoi uve, kipa um lheh jengin chule, kei jong amun ding kache thei pon. Hijeh chun koute khat koma gasei video themkhat, aman jong hin kappeh in chule video jong chu imu nom diu katahsan chule, inung ibol thei pen tia na chule, kipa umin, ama Dimapur Airport muna ho sopi u le nao Nagaland a kona inpi lang hen lang chule, hoiti lang le abahkai jousen tuni nikho a isopinu ahung vailhunna program chomcha neocha man ding ti hon, hiche nikho a tunia kalsong jouse chungin jong kipa thu kahin seiyin chule, insung mite jong taonan geldoh jing utin, a u anao chule amaho jong alungmonna diuvin geldoh jing ute ti chu kahin seiyin chule, henge kipa ume tuni nikho a hiti banga isopinu ikilim sem uva, hiti banga hoilai mun a ache thei chan iche uva hita hi, iga kiup khom uva hita hi, iga kipun khom ina, kipa umin, kipun khom hat ahi ti hi sumil pou tin, ajeh chu ngan atam athipeh e ti hi ahin, hijongle mihem in atam ahinpeh e ti hi na, tuni nikho in jong ga mudoh thei khat ahin, kipa umin chule, mihem hina jong chu ima seithem thei jong kinei poi na, hijongle themkhat in jong isopinu chu Amitabh na kona hung kipat a, alung hin poh, tuni nikho a mi jousen jong ingal lel diu na, ajeh chu iti tah lai Dimapur hin poh lhung a chule, itile khosung lang hin poh lhung diu ham, Kangpokpi lang ti chu ingal lel cheh u din, hijeh a chu themkhat video kahin sem hin tin, chule laiya ho Dimapur Airport muna chomcha program neocha aman uva, aman chai chai ding leu, Dimapur a kona chu ache thei chan in jong na, ajui kit diu, akholang gei uva ho ajui diu ahi ti chu kahin sei tan tin, mihem hina chu seikhel um a le kingaidam utin chule, video chu chan chu hitan te, nabonchauvin damsel cheh ute, bye bye.